Enak anggeh-anggeh. Itu nengah. Seken dah, kamuak kan? Céngcéng aja. Jak mengkrok. Hah? Hah? Céngcéng. Kak, kak, kalau nebak céngcéng boleh. Ya, kerampang, keripeng aja. Semangat. Mulai bodas lemah. Jak magamel, jak mengkeb. Pang taén pragina magamel. Mai. Jak mengkeb di duri. Itu negak si luung di dalan. Itu. Ida keplak ilang. Adi nengil. Dia pebalih pragina. Keras deh, kerapang keriping gitu. Cuak! Ci. Adi nengil. Milu meskan kong pesin. Uya milu barengin timpal. Pebalih ke timpal. Ada yang Ci. Ada. Yén dong ngidem. Cek, cek. Cia. Ci. Cuk, cuk. Ada. Ada. Oyong, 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 oyong. Kecil kompak sekan gong ni. Cak, cak. Ada. Mati di dia. Cak. Jauh misi ketepik gitu. Lebih-lebih. Ada ngaba arak masih? Cén. Cén. Cén, arak. Mai, mai. Ada. Siapa muda? Ini mau sing bang arak, jak sing nyak punya, kabel. Kayang iraga tua bareng. Oyong, Nen. Segar enggak? Jak keresak di sini. Jak abuak kena ya banyak nih tuh. Bohong ngadep. Tuh, ya pang pekak. Nenu. Nih, tak kudang nyemak jadi tuh. Dum, nah, dum, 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 gai, dum. Tukang kendangé, cingakin muoi. Tukang céngcéngé, baisé. Ngerti? Ti. Asal sing ngerti, berarti ti. Né, Pak Céngcéng lah. Mau kita main? Nu, nu. Benengil. Dia nak muo tuh, Lil. Mantu mong di bais. Atah, bareng. Ada. Cingang ngareket terlalu bola nih, kok. Ahmad, Bu. Nang segan lah. Kawan itu. Nih, gitu, nih. Tukang céngcéng, mula tukang céngcéng hebat. Né ciri-ciri pemuda sing demenin timpal. Yén mula saja demen ke timpal, udah lidian itu. Kéngkén kalau lidian itu. Mon, mau kita kamu? Mau. Hebat. Tuni nak seming gobane tepuk itu. Baru ke dini nyak. Barak cara karpet, berarti hidup tuh, nu. Usah nak gelem. Cia! Ci! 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 Cu! Ci! Tak, tak. Apa tuh? Ci. Gitu. Duh. Mara nyaut, mara jani nawang ngrasaning dadi pragina nyakit ati. Di depan tombin macelep. Nguis ngaba mobil ke tengah, karuan tiinge ngandang, jaga kén pecalang. Pak, tiing ngandang, Mak. Ampun lewat. Niki tanda larangan tidak boleh masuk, itu pecalang. Amat sakit ati keneh tuh. Ngomong sing tiang dadi pragina. Berjani iseng tuun kacan mobil, ceres. Ya tuun kacan mobil, dengok keris, ceres. Yah. Pragina, Pak. Pragina, Pak. Nggih, tiang jaga ngayah. Mara orang ke ngayah, berjani bah tiang. Yes. Onen ngomong pragina sakit bebah tiang. Salih maan ngomong. Bisa bah pecalang, pecalang bisa bah. Dengeranang déwék demen lantas ada dini teka maan ngayah Déwa Ratu. Wangsit, wangsit. Uber kén kala, uber kén waktu, ilah-ilah. Sang Hyang. Kéto kén pabesen. Kéwala, arasa tuna, sayaga bakti kirang, nu kuang ngasa unduk ban unduk. Ada déwék dini di jagat Kediri Pamekas. Gumi Grubug. Uling tuni suba ada ngwangsit. Pak, ada banjar mati. Liwat kén jam 12, kal tanem bangké, pang ten makelo leteh gumi. Kéto ada pabesen. Di déwék setata inget. Apa yén ngranang Grubug teka? Ané inget dini di jagat Kediri, aduh. Temu nglamar jaga putri di jagat Dirah. Iya, Ratna Mangali. Aduh, suba dini. Yén kénkén unduké. Makelo suba dini. Déwék perumahan ngiring, betul. Jagat ada pikayun Ida Anaké Agung sangkaning banyak sing setuju. Awinan tu ada perintah, kaperintah lantas dadi Gusti Patih Matri. Pang sida ngwangsul. Mirib né ning ngranang Grubugé teka. Tuh bini raga. Jabané ngelah panak kanti suba inep ditu. Di sakit sing bakat ajak di kamar nu ngelah keneh curiga. Mirib tu ngranang pedih nak ngelah nak luh. Jabané cara iraga bo panak bo ajak seken ditu jani jeg uli jeg buung. Amat sakit keneh. Di banjar suba morta panaké bakal majuang kéwala. Alih lantas sujatiné suba sing kakangguang, ané sing kangangguang, panjak ané sing ngangguang. Bisa raja ané ngedoteng, bisa ngidang ngisinin munyin atur i panjak. Né mirib ngranang kan kali déwék. Siapa anak? Ngelah. Sema limang aru, buka limang aru, suba misi tetanem di candi kelapa. Amat sangsaran gumi né terus leteh gumi modal bu. Kalau jejeh keneh, yén sing ajak adi Ketut, kal teka pesuang bani, mirib kéweh. Tut, tut, tut. Pesuang ban pitut. Sing pekat-pekat nak mati. Gelem sing ja karuan, saget suba mati. Né perlu yatna-yatna itu. Indra.